Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра Раҫҫейре теплицӑсенче ултҫӗр тӑхӑрвун икӗ пин те сакӑрҫӗр тонна пахча ҫимӗҫ туса илнӗ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан 20 процента яхӑн ытларах. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енре илекен тухӑҫ та ӳсмелле. Адеевского агрофирмӑсӑр пуҫне хӑяр-помидора Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче ҫӗкленекен теплица комплексӗнче те ҫитӗнтерӗҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗ те ҫулталӑкӗпех ешӗл ҫимӗҫ туса илет. Унта Екатерина Фомина пулса курчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем хӗл кунӗнче те ҫӗр ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ уйӑх каялла симӗс сухан туса илме пуҫланӑ. Сӑмахран, халь лартаканни шӑпах Ҫӗнӗ ҫул уявӗ тӗлне пулса ҫитӗ. Йӑвӑ теҫҫӗ, чӑвашла калаҫҫӗ, ҫӑтӑ теҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ҫумнех ҫӗмек пӗрле-пӗрле лартмалла. Мӗн пушӑ вырӑн юлмалла та мар. Вӑл ҫеҫки унӑн хӑех хӑпарса ӳсет. А пахчасенче лартнӑ чухне вӗсене хушшисене хӑварса лартаҫҫӗ, вӗсенчен пирӗн пуҫлӑ сухан туса илмелле-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та ку симӗс ешӗл сухан ӳстерме пирӗн ман ҫемек ҫутӑ ҫакӑн пек анчах лартмалла. Вот ҫакӑн пек лартса пыратпӑр эпир. А кайран эпир ҫак гумат шӗвекӗпе, биопрепарат шӗвекӗсемпе шӑварса илетпӗр. Ҫак лартнӑ хыҫҫӑн шӑваратпӑр. Ҫав шӗвексем пире лайӑх ҫакӑн пек парка сухан ӳсме пулӑшаҫҫӗ. Вӑл биопрепаратсем халь хӗлле ҫак чечексем ӳссе аталанма, хитре ҫурӑлма вӗсем кирлӗ. Вӗсене мӗн килти ҫак ӳсекен хитре чечексене те пурне те шӑварма юрать вӗсемпе, сухансене анчах мар. Виҫӗ эрнерен симӗс сухан кӑларатпӑр. Эпир лартнӑ хыҫҫӑн ҫак виҫӗ эрнерен вот ҫирӗм-ҫирӗм пӗр кун ытларах ӳсет вӑл. Пуш уйӑхӗччен теплицӑра симӗс сухан, унтан чечек, пахча ҫимӗҫ калчисем лартса тӑваҫҫӗ. Ӗҫе пӗлсе, юратса тунӑран тухӑҫӗ те савӑнтарать. Паянхи кун тӗлне икӗ тонна ытла симӗс сухан пуҫтарса илнӗ. Ӑна ыйтакан йышлӑ. Уйрӑмах хӗл кунӗсенче вӑл лайӑх саланать. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн республикӑри филиалӗн икӗ теплица. Пӗри те пушӑ лармасть. Ку вӑл хӑйне евӗр тӗрӗслев лапамӗ. Специалистсем ку е вӑл вӑрлӑх пахалӑхне ӳсен-тӑран валли кӑларнӑ тӗрлӗ имҫама тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вара хӑюллӑнах ыттисене те сӗнӳ-канаш пама юрать. Елчӗк районӗнчен илсе килетпӗр, Патӑрьел районӗнчен илсе килетпӗр. Вӗсем ытларах унта ӳстереҫҫӗ сухансем. Пысӑкрах суханӑн ун икшер перо тухать. А ку пӗчӗкрех сухансен вӗсен тухать ҫемек мӗн симӗс вӑрӑм ӳсет вӑл. Ҫемек пӗчӗкрех самый пӗчӗккисем вӗсем севока каяҫҫӗ. А ку выборок вӑл каять средний сухана. Ҫемек сухансене эпир илсе лартатпӑр. Каҫхипе кӑнтӑрлахи температура уйрӑм уйрӑм пулмалла. Кӑнтӑрлахи пӗр пилӗк градус пысӑкрах пулмалла каҫхинчен. Эпир кӑнтӑрла где-то вун тӑххӑр тытатпӑр, а каҫхине пин вун ултӑ, вот пин виҫӗ градус разницӑпа тытатпӑр. А 20 градусран ытла иртсе кайсан вӑл кун пек ленчешкерех пулать. Ҫакӑн пек мӗн аталанса хитре ӳсмест. Ҫавӑнпа эпир пӑртак температурӑна пӗчӗклететпӗр. Килти подоконниксенче ӳстерме пирӗн унта халӗ квартирсенче ӑшӑрах-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та вӗсем тӗсӗсем пӑртак сарӑрах пулаҫҫӗ, хӑвӑрт ӳссе кайнипе вӗсем мӗн ҫакӑн пекех парка пулмаҫҫӗ. Симӗс сухана килте те чӳрече сакки ҫинче ӳстерме пулать. Шыва та, тӑпрана та тиркемест. Вӑл паха та усӑллӑ, витаминсемпе, микроэлементсемпе пуян ҫимӗҫ. Иммунитета ҫирӗплетет, вируссенчен хӳтӗленме пулӑшать. Юн тымарӗсемпе чӗрешӗн те лайӑх. Унсӑр пуҫне унпа апат-ҫимӗҫ те тутлӑ та техӗмлӗ пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.